Nana tini tamo bagwi teisa haino hai tini media rokno ringna nang. Oh, belai belai no hambai. Norok media rokno songkani kok thangnai rokno. Nokno ang belai hamari kwplwng ma rio, tamoni hwnkha khe ani bwsajwk kwmamani. Hwnkhe boni bwsaino ano miya sari bo phone khai rwkha, miya 5ta somoi rogo wngmano ano phone khai rwmani. Hwnkhe bomo hai sa rwkha ano, "Ma, nwng tangwi nini sa ano ri? Ang tak samung se ma khailiya," hinwi sa. Ang wngkha je company o ang samung khai tongo, ang 7 din ni hinjak, 8 din ni bisingo khai tongo. Hwnkhe ano company narwkliya. Omo hai kok hai khe nwng phaimani, hwnkhe wngkha nini sokajak nini, omo hai khe nini sokajak, hwnkhe chwng company wngkha duna wngano nono narwkliya hinwi bo tabuk wngkha miyano hai khe kam ma khaiya wngkha. O, nana, tei kaisa kok, je nini bwsajwk je o rail ni kaisa rail o ta photo kaisa viral tongmani photo rok. Abo le chwla bai thangma abo le bwsajwk twi kubui abo. Abo viral wngma hwnkhe rail o hwnkhe abo kaisa maya gwnang kha gwnang omo hai sima kwrwi diba. Mani jotono tong bole abo joto borokni soman twi kwrwi maya gwnang kha gwnang tongo hopung sapung wngwi hwnkha khe kaisa khairokjagwi phano nahar kana. Khairokjagwi phano bini bwsano khori ani aro hinkhano buma bo supaijak bwsa bo supaijak. Hai khairokjagwi phano nahar kana. Khori yango phaidi hinphano hwnwi gana bwsa bo 8 mas wngkha, 8 bosor 8 mas wngkha bwsa bo. Aswk alaida chikon saliya. Hai kosto wngkha laiwi da. Nugwi da. Kha gwnang maya gwnang ba. Naha ka abo mungsa siya bwla. Hwnkhe bo ta khai ma ang Bangalore o ang kam khai tongo. Kaisa news o wngkha viral wngkha ang nugo. Nwng ta ano tei khai ba, hwnkhe nwng abo teisa wngkha nahadi ma, ang samung ma khai ang tongkha, o kok sa rwkha, ano ani bwsajwk. Hwnkhe aboni bagwi no ang tini teisa ma ring sakha. Thikana mankha, kwthang no tongo, ani bwsa mungsa wngya, bo kaisa chukya wngwi, wngwi bo samungni bagwi thangjak jaga bo tongjatok khaiwi tang phaina ba. Ang bwsa twi kwmai thangmani jat hwnkhe buma, buma hai wngna ba. Hwnkhe tei hino nono tei bo ringmani bwsa tei ani bwsano khobor mankha. Ang belai belai hambai nono ma rio. Tabuk nana khe nwng tei tamo kok sanai nini sajwkno tei nogo phaidi de hinwi kok sanai tamo sanai aro no samung khai tongmani. Ani bwsajwk da. Bono tamo tei sanai. Oh, tongthung, abo to khaina khai khai tongthung. Kaham tongphai tongo. Mungsa ya. Bo jokhon samung khai hin thangkha bole, joban to birma nangwi khaiwi tongsi tong. Tang khaiya ba, kaham tongphai nangwi, sob somoi jogajog khaiwi tongwi ma tongphai nangwi. Khaisi tong ta aro no, bo jokhon to samung khainani apsu khai thangkha bole. Bo swkang rok bo sajak no. Ang khai baire thanani samung khainani ang nogo kuno income kwrwi, ani kuno ai kwrwi. Ang omo hai biyal bipoto ani kanmung chumung kwrwi, rang puisa kwrwi, nwng bano chorwi maya, chalok maya, ma ang baire thanani bo o kok mang sai tongo phiya. Baire thanani bo jesa bai kok salai bo je mano baire thanani. Bo khai sob somoi baire ang samung khai ang thanani, karon hwnkhe bo swkang bo training rijak do. Agartala training rijak. Ang to Yusuf ani to, ang to mungsa siya, bwsai rok tong rong no wngkha khai rohor lai khana, tak thang lai khana. Aro training o phai thang khe ang khai bo, bong dolok jotono hambai kha baire o. Tang khainani bagwi. Bo khai ma thangya ang no rohor de ta bwsa bo cherai gwnang hai nwng thai thana ba. Bo se udum dum ma thango nwng cherai gwnang hinwi ang no rohor ya aphuru bo do. Bo tongmani thana ta dolok bai phone khala laio, songmani no kok sa laio. Aro je training pura Agartala tongnai borok rok bai training rinai rok bai. Bo somni phone khala laio, kok sa laio, tongnai hwnkhe bo abo somni bwkha hapjak ta baire thanani. Je thang khogwi chol sutwi no hara tabuk omo hai khe thang kha. Bini bwsai khe to tongkha. Bwsai tongo. Oh, bwsai khe abo aro thangma rok sawi de man. Sai mano mane karon hwnkhe bwsai no phone khe ta. Thang tongo tabuk wngkha Delhi o thangkha. Relo kok sao kaham bwsai sao. Bono kok se kok saya bwsai no dui bar kok phone saya bwsai sao chwng bo mungsa siya. Tini se chwngno phone khaio, bo miya sano phone khaio. Miya phone khaio na, na? Miya phone. Nini sajwkni mung tamo? Wngkha Rupika Debbarma. Oh, bini cherai boro ta bo bai? Bo bai no. Bini boyos bwswk? Rupika da. Bini cherai bwsani? Wngkha 8 mas. Wngkha 8 bosor 8 mas. Oh. 8 bosor 8 mas wngkha bwswk. Hambai no. Ang bwsa bai kok sa koi. Hambai no.